Y sí, una sola vez se pasa por este camino en la vida. Y tenemos que ir dejando huellas, recuerdos inolvidables, aunque se nos haga difícil, porque se supone si no lo fuese, todo mundo lo haría. Y lo que lo hace grande es aquello. Y tienes que hacerlo ya. Porque puede llegar el mañana y concluir nuestro tiempo. Porque a todos nos tocará irnos algún día. Así que no te distraigas. Sigue. Porque prometiste que este sería tu año.